te, te tikanga o tēnei? O tēnei, ko te kī noa atu i te ama, ei, tō reo, tō reo, tēnā tahuri mai. Kei te kite tāua i te kōrero a, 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 a Te Ururoa mā, kia whakamahia te katoa o ngā tamariki te ako i te reo Māori, nē, ērā kōrero katoa. Ā, me tāku e kī nei, e kore te ao Māori ora i tērā āhua. Me ora te ao Māori te ngākau o tēnā o tēnā, me tino pīrangi te tangata ki te whai i tōna reo e ora ai te reo. A mena tāu i whakarongo ki a Māori i tērā wiki rā, kei te kī mai ko te reo Airihi, i whakamahia nei hoki te katoa kia ako. Kāre i te pai ake. Nō reira, ka mea, ka riri te tangata ki te kī atu koe, ei, me pēnei koe. E pērā tāua te tangata. I tērā tonu kua kore i whakarongo. Nē hā? Nā ia. Tā tēnei, kaua e whakaaro kia, kia whakaturehia tētehi, engari kia aro te tangata ki tōna reo. Ki tōna reo. Tēnā, tēnā, tēnā. Kāre, kei te kī au, kāre ora i te whare, whare wānanga, kāre i te, engari mā te kōrero tonu me te kōrero tonu. Koirā anake te huarahi i ora ai tētahi reo. Ā. Nā te wā tuatahi i whakaana ai tēnei. Whangarei taku mōhio, Whangarei, ngā whakataetae o Whangarei. I uru ai te whare wānanga ki te tokoono i te kōwhiringa whāiti. Me taku tūmeke i tō mātou koretake hoki, engari i uru mātou. Koira te mate o ngā wāhanga e toru rā, nē. Mm. He wā anō tōna ko tēnei, ko ngā koretake katoa kei tēnei, ana ko mātou te mea pai o ngā mea koretake. I uru ai mātou, engari koinei te whakawātea o taua taura. Mm. He kī noa atu, e te ao Māori, tō reo, tō reo, tahuri mai. Nē. E kawea tonutia ana tēnei. Āe, kawetia, e kawea tonutia ana, āe, āe, āe. Takitahi nei. Nō reira, ka kaha koutou, ka taea koutou te, te whakaora mai. Tēnā pea ka pātai kia, māku e pātai atu ki a Ngāringi. Ia, he ngāweri, oh, kei te maumahara au ki tēnei, kei te ngāweri tēnei, āe, kei te maumahara tonu i tēnei. Engari ko Ngāringi, ko Kīngi, ko ērā mea, oh, kaua, kaua a Kīngi, engari, uh, ko wai mā, ko Ngāringi mā, ko Te Rita mā, ko Hohepa Harawira mā, tērā reanga. Mm. Kua pai?